Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Jalan Jajan, jalan-jalan jajan. Nah, sekarang kita makan 1 kilo ikan bakar, guys. Bikinan kita sendiri. Sama pete, nggak lupa. Yuk, kita langsung makan aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskeun. Wow. Ini sambalnya, guys. Pakai jeruknya, guys, di sambal biasa kan. Wajib habis. Enak. Guys, sama cangkangnya juga enak, guys. Aduh, guys, kebanyakan ya. Kalau diacak sayang ya. Neng mau, Neng? Siap. Ramen. Meng, resep, Meng. Bumbuan. Ya, nggak dimakan, guys. Udah dimakan kucingnya. Udah doyan ada bumbunya. Meresap ke bumbu-bumbunya, ke daging-dagingnya. Sini nasi liwet. Ini cikurnya. Banyak anak-anak, guys.
lagi pada nonton, anak-anaknya ikut nonton. Waktunya review jujur. Kurang garam, tapi enak. Soalnya asinnya dari kecap. Habis satu guys, kita habiskan semuanya. Alhamdulillah. Enak kan? Menambah nafsu makan gak guys? Jadi ingat teman yang paling bersemangat kalau makan. Makannya lama banget, nikmat. Enak ya pakai kecap. Teh ke kecap rasanya kayak kurang masuk ya, teh ke kecap. Tapi kalau sama ikan enak, sama sambal. Pedas cuy. Angin lagi.
Guys, pedas. Mukbang cilor kayaknya enak ya. Minggu depan. Duh. Aduh. Das. Saya sudah kenyang. Minggu depan tetap mukbang cilor. Oke, setuju. Sekarang saya pamit dulu ya guys. Udah pedes, airnya habis. Maafin nggak habis ya ikannya, tapi ini overall enak ikannya. TOP yang masak. Hatur nuhun. Dadah, assalamualaikum.